ya hunu Ndzuwani wasanyisa mafikira yawo. Na rimdunge Zena binti Swafwan harumwa wengi wa maelezo. Rivirilia harumwa emikabala mbali na mbali ye shisiwa sha Ndzuwani, hususwan harumwa omuji wa ezi Mtsamdu, ile utsaha mafikira ya maraya haivo ikao uwade wa Covid-19 ungia harumwa elisiwa la Ngazidja. Na anzima nyengi zika zirengwa ha ubalilie uwade unu. Leo yini, maraya wasanyesa maoneo ntrini hulawana ne hawa ilio wakati unu. Hatuwa zarengwa, rangu wakati wo twapara pvasa pvani, zo nde zihatuwa zilo harumwa ezi ntsi ndrubwavu zirengwao. Apvo ntsi mia i population, rike ntsini mwa hu uvulishia zi amri zo, ile ridjihifadhwi mana wasi ntsi yatru ngatiti, na asi mwashiteku, na asi karisitiana zintshinga, karisina zo mardo wanyawe, na asi risona wanyawe halo walo, wali wa marero ngwa mado wenye dunia amba wasilia. Ntambilwa ndralale 8 heures na ndralale, mtru na ose mihono yahe, mtru na dunge zi consignes zilo mba nde zarongolwa wanyawe, narilishe siasa. Wanyawe narilishe siasa, be trongo tsi zani dhuhiri. Mwono mfalume watru la namna eka baki nde hulia, hahurra ina urtafadhwari rilishe mvurano. Narilishe mivurano be kayina hairi. Pvwawo ikao watia zibalili ya mpua ha udjihafadhwi, pvwawo ikao wasenda tuma urika pvwasi ntrongo. Maraya wasanyisa huka wantru wazidi huhashirishana, wastehi ne zi anzima zarengwa. Somia, nyangu i sirikali, hata si maraya rontsi pia rike madhwamana, renge zihadhari za lazimwani, hata ribausishe intsi na ajali, mana hatru wasi ntsi maskini na wantru maskini, na wade orde unu, andu ikarisi mona, ivo intsi yatru itsola hasara. Vavo ntsi mvoshile marahaba o raisi wa idaula vwa irongoa, mana zinyambo zika nyengi mwandru isoni, ya vavo, kaisi vavo, be pvanu renda ta wandzo rongoa amba kapvaka msafu na wantru wasoma hamu. Pvolo amba msafu usomwa, vavo ndo wasurenga zihadhari, wantru wontsi pia nyangu i sirikali hata si maraya. Ona respecte zitrongo za ntru zirongolwao. Ridjuwe ridjizie malagoni zile rarambilwa, ramuka zilindoni ribuhebuhe mpapvi, risi twadjitahadharishe zo djabel nyengi izi. Mana usidharau, sio i confirme amba vavo. Mwana kula moja miongoni mwa sarenge zidhwamana zahe. Mtru asilinde ma ambilwa, mtru asilinde ma asaribiwa. Be asijua amba neka wade usiki mtru, wontsi wa msika, vavo urisiki maderontsi. Na zinga zima ikamba de zilio vani risizijua, za ukamba de hurenga izi azi, izi précaution, za lazimwani. Na vavo nsila wadjikali nishemeledze hukamba, ka kila mtru narenge dhwamana zahe, akentsi dagona he, ndeka kasitsaha imauti ya mngia, ya mkili ya mbele. Kula mtru angishwa mauti yahe shike angishwa. Be mtru asanda nda izunguha, ama ansoro izunguha vani namni ipare. Na yupare tu accidentellement, be sike babale musilawa, mana hulawa nyengi ya pinde itsongo, ta mtru ipara. La udjeli vwa baadhwi ya maraya ta upara wakati unu, kawaelewa ihatwari ya mtsanganyiho vwadzima. Ratsomia amba wantru rivolwe nafasi rimwie Mwezi Mungu. Riswali risome rimwie Mwezi Mungu. Artule zitwambuzo na maradhi harimwa intsi. Zo rizidjuwao, kavwasi mtru abalidziwa huswali, be kayalazimwani yaka swala ya djamaa. Sibabu huka, korona asitumpia tsena ha upesi. Mada yangina yapange taarifa habari ini, tsumu ya unu mwaha tafauti ne maha yapvira harumwa mva yontsi. Morde halo wantru wazienshio, zini de hata sibabu ya zihadhari zarengwa za udjihifadhwi na libungu la coronavirus. Harumwa idini, ye mbada nyengi zifanyishidzihao harumwa mwezi wa Ramadhani unu, wanadamu wakana maudzevu ya uzifanya ha uvwadzema, unu mwaha kasimkinishiha. Kula mtru asifanya yahe dagoni. Warda Bakar. Baanda ya mbalidzio ye ziswala za djamaa huka vwadzima, uziwa ya madarasa itsongesa itsumu ila waisurwa wakazi wakaidzia. Haivo ikao wantru wakana maudzevu ya husoma ikurani harimwa mikiri na harimwa mabanga ha udjamaa. Tsumu isanda fetre, alhamdulillahi rabbil alamina, mana rishinda rifungu fetre, risipara ne futari, rifutari fetre za ula za vavo, be mpesa kavu, na shiri tria omwa problemu tsumu nvani, isikamba ritria mwa ntsohole majimba ritsartahani, courant ija ba ritria intsohole harimwa mole ne tsiristahani, Kurwa irengwa, ribaki ta mtsa usipara mba ondro tsi ntsohole mba kwapara watanu wapiha ubu. Ujamba ontwe mufutari risifutari shidzani kusijua ta mwafutari amba sivira hava singia havi zo tsi ndjema. No, tsumu ya mwaha unu idémarré naye, yaani kesi fête. Kesi fête mana badelo kamba wantru wabaye mikiri, wamkasi panga pvwadzima ndo mnani. Wandru wasali pvwadzima, itsumu yo, yo tsena tu, kesi nyangu, ni harine zibiashara za uhudza, ni harine za hula, kapvatsi tano ngenano, konge kilo. Yaani itsumu hale rendao pvanu. Wasi risirongoa amba, refunga tariparo joni ripara mwana shundu ntali. Mndru asimidi Mungu, be waza rukushia. Mana hulana na ikamba ne, de idini nda kwedunga ne, isiri maruha mke kalite ba omotsaha. Rapara na djama kapvwasikiri. Uswali tu weke dagoni haho. Uwa wantru komba harimwa eniya ye tsumu. Rakweipara de wantru walolo mkirini warenga imikiro, washemeledza iniya ye tsumu. Be uwa wantru mba wakwijwanga, wantru kasijwa. Apvo idjeri baki mba siri sifunga tsumu zatru wendji kasipara weniya hali yako. Wakweniya wakudunga wantru walo kusike imikiro, wahinidza na ngu wanatsa. Tawale komba kasijwa mana pvwata wantru mumboka. Pvwa maraya ikao wastehi anzima zatekelezewa na idaula, waendeleao na ziibada zao malagoni. Wardalo raisi we daula, azenyesa harimwa zi discours zavira pvani, azia izi swala, wala tsi de Komori tu be zintsi za maislamu pia duniani, par rapport na uwade unu wa i coronavirus. Apvo ajazi ezi swala amba ezi swala za djamaa, wantru wasifanye mikirini, be wantru wazifanye malagoni, apvo de mana leo rahima rifanya ezi swala malagoni. Wantru ikao de waendao kinyume na zanzima zarengwa ne sirikali kawasivolwa nafasi. Tamati za nyengi unu mwaha be za hali. Tamati ikao zorumilwa ha wengi harimwa opisi, hususwani hutayarisha iftari harimwa mwezi wa tsumu unu. Kilo moja isiparuhana rali 150 hata hupara rali 200. Ahmad Shakru na Zair Ahmed wavirilia mpatse mkabala ikao vuna lini lisiparuhana ha wengi wakati unu. Harumwa omwezi wa Ramadhwani unu, ya maandini yayo kayasi nkosa. Minhumu zitamati zisiparuhana ha wengi. Djarada jumpatse, pvwabuha bazari ya nyumeni ya huudza tomati. Zini hasibabu intrini? Ni uvani vuja ha wakati ilo kamba wasi ulima mlimani vavo. Vavo wasi repose tomati vavo, wantru wojo kesi kame vani wa rilindi vani. Jaru udzuka mwe lima vani kila mtru ande zahe. Vavo wodo inu ono bazari inu wantru vavo kila mtru aja kesi vani amba asi rilindi lia lo hule, aji kamba ni reudza kamwe vani. Wao wanunuao kawalawa harumwa mkabala umoja tu, pvwa atawala wao rangu nyuma kile hahujo zunguha zitamati hunu mpatse. Zini zo wenda ha parte parte, tsina wakati wakati. Wani hunu wojo lawa wakati komba hatru ho risivuna, wajo nwa hatru ho, wajo udza hunu. Be pvani ha wakati mkamwe hatru ho, vavo intsi de perdi yayo. Vavo endi ya wani perdi ya wampatse. Ine perdi ya wamfotsi na wampatse hunu. Vavo wasiri wa kusudia shina juru nwa hunu. Rihedza hatru ho, mori de hale komba za imovuno hatru. Wakati kawasina wojo nwa huo washuku hunu, wajo udza shau. Hazizo zitamati zisiparuhana ha wengi, na uzo kazisi rahisi. Iyo jokiri amba iki usiona amba isiparuhana ha wengi, ne ya ndini mana, zopara amba mvahano wa moja de rivunao. Yaani, harimwa izoni yatru hunu de rivunao, be harimwa izoni za nyau kawasipara, vavo toujours kila mtru wa bahazazi woja wengi, vavo ya faradhi ripare iwanua lo ike na mpesa. La ujeli zitomati za hali, na uzo zisinunulwa ha wengi, haivo ikao zo urumilwa harumwa zifutari za mbali na mbali. Mord halo ramwambiani zo, nkasa ntsanu harumwa shenda zihuiwa pvwadzima ne mbawa ihafadhwio ibahari ya libavu la shisiwani, ha mshirikiano ne mbawa ya hifadhwi iliyo mjini Sima, ikale mfumo tsanu inu. Nkasa ntsanu zini zifukishiwa de harimwa ebandari ya Mtsamdu mfumo tsanu inu. Na uzo zigamatiwa hasimpao. Pvwadzima ne mbawa ihafadhwiwo ulanga wa baharini wa libavu la shisiwani, ha mshirikiano ne mbawa ya hifadhwi ya Sima. Brigade ya Sima na garde-côte, ridja ritsanganyiha, récupérer izinkasa tsano ridja riziregeza baharini. Ikao amba iwanadamu pia waono amba izinkasa izo hata ridjo ziregeza baharini ne zila ha nguvu regea dzazo hamwe makazi yayo, ika amba ngerihirao iwandru, ika amba wasaidie uhifadhwi ulanga uno. Zika nkasa shenda, zine zitsindzwa, zintsano ziparuhana. Zini zilawa Mwali. Wafanyao maumenyefu yani, wasipariliya wakati unikao wantru wa harimwa mitahadharisho ya uwade wa Covid-19, wahenda weziba. Ikao amba wapvo iwandru wa hazi wa i parc ya Mwali, parce que zino nkasa zalawa Mwali, kawashinda wanda wahifanya ihazi, haizi couvre-feu zatrilwa, hai zitambu nyengi zilio harimwa intsi ya ukamba kana udjua wafanya hazi zao za kawaida. Zimbawa za hifadhwi zisaidiao wawahuyo ulanga, wasijua amba zini mengoni mwa zahazi zao, la ujeli wana taabu. Wasishangiria wantru wengi, wenye parc marin, na kawaja wari solliciter mwa hazi tsoko yontsi, wasi participer, wasi wenda. Wenyewe i pêche aussi, djo ri solliciter pvanu amba ri participer mwa zihazi zizo, wasi wenda rilungu zihazi zizo, rifanye ensemble, pvolo amba zini hazi zatru, zarikabili wasi hunu ndeke bidi rizifanye, wasi washangiria, hamwe i wa qualité pia watsahao, wasi washangiria, wasi washangiria. Nkasa 10, yaani nyamba 10, ikao zarengwa hamwa shisiwa sha Mwali, zadja, zikozo zono kudja ufanya isho shireu. Ne iyo nde hatwari. Pvapvo riparisa zintsanu, namo, zintsanu zo zingamizwa. Pvapvo rihifadhwi zintsanu zo. Wawekao uwana na uhifadhwi nkasa, uka mori watriya maesha yao rahani, mana waziibao, uka tayari ya wao huwapata hasara. Yale yakali mapicha ya Roda Swalihi na Idham Swalihi. Haivo ikao wantru wa harumwa mihima ya utahadharisha na libungu la coronavirus, lishirika la vinga lidzina la CMTI wafikiri ya usahilisha wafanyabiashara, nde waho watundia zi conteneur zao nyangu stola wa mwendze hata ziwaswili mkabala stahao ziwaswili neka nde dagoni neka nde magazi ha mtru. Nehani Yusuf na Muhtar Jamil na dunge maelezo ya Zena binti Sofwan. Baanda ya Ngazidja, lishirika lini lisifanye zihazi zayo hunu Ndzuwani, nde ufanya hawangu wa zibidhwa za maraya huwasaidia wakati ikao wasitsaha ziwaswili hunu masiwani au zilao mwendze. Wasi wenda mbio, na ika za mwendze, rizidungu tazidja ntsiju. Zahidja ntsiju rende mbio, rifanya izi formalités za la douane na tout ce qui est affaire, rilivrer au client izi marchandises zahe à temps, ou bien ika ya mtsiju nde tselo mwendze, en même temps, ndo uyoyo wasi ujo idunga, rifanya pia ce qu'il faut à faire au niveau ya la douane, au niveau ya ezi conteneurs, au niveau ya ezi markabu, hata iwaswili pvanu, kama nde mtru atsahao eshon shahe shiwaswili. Namna jeje nde wangilianao mahadisini na umwenyewe zi conteneur. Isi lazima ni wasi, rimu exiger o client ule arriver, na ika zinu zahe za harumwa entreprise, arame mana zinu zinu za harumwa entreprise fulani, ntsaha mwazirenge harumwa entreprise iyo, muzitrie harumwa conteneur, mwende mbio muzipvedze harumwa markabu, ziridjiliye hunu. Zini pia, wasitsaha wafanye hawangu wakati wa muhima maurde unu, ikao wanadamu kawalazimwani watsanganyiha ha wengi. Pvanu nde ramalize taarifa habari ini, hudjihifadhwi ne coronavirus, kula mtru lazimwani arenge zahe dhwamana, mode halo rakia baadhwi za maraya wa hunu Ndzuwani wanyesa yao mafikira. Nkasa ntsanu zivukishiwa na risembeya pvwadzima ne mbawa ihafadhwiyo ulanga wa baharini ha mshirikiano ne hifadhwi. Narizidi hudunga zinyasiya za matwabibu ili ridjifukishe na uwade wa coronavirus. Marahaba na barnamaji ndjema nde rimbushurianiyo pvwadzima ne ORTC, na mlale salama. Ramadhwani.